Egisa. Julle hoef nie om te worry nie, man. Wat ek nie kan verstaan nie is, die ene is gebore by die auntie se huis. Die ander ene is gebore by die oom se huis. En die ander ene is gebore by die ouma se huis. Dan maak jy daai uit. Maar ek sê nou vir julle, julle lyk nie dieselfde, maar julle ryk nie dieselfde nie. Maar moet nie worry nie, maar tydjie as julle pa, julle maak worry. Maar die Ennis, ons gaan op baie stop doen, want die Ennis... Ja, oké. Ja. Nou wil je dat toch? Jy. Waar is die Mattie? Ja, maar. Sy is by die huis. Volkom. Ons het 'n personal problem. Ja, Betul lah apa dia? Sê van die amen, sê net maar lekker. Kijk eens aan. The movie starts at 11. And we have been here since 7. Dat is bijna om te Jy. Ons glo nie by julle nie. Jy, man. Nee, I believe for every drop of rain that falls, a flower grows, and I believe that somewhere in the great somewhere a candle glows. I believe for everyone who goes astray. Someone come to show the way. Oh, I believe above the storm, the smallest prayer will still be heard. And I believe that someone in the great somewhere is everywhere. Every time I hear one baby cry, or touch a leaf, or see the sky, then I know why I believe. Every time I hear newborn baby cry, or touch a leaf, or see the sky, then I know why I believe. Ek kan nie sabi. Waar zijn nou? Leren ze, Didi. Wat is hij verkeerd? Dat is verkeerd, Didi. Wat is verzieken? Ja, Didi. Heeft jouw maai overslag? Nee, Didi. Wat is wat verzieken? Zo wordt verzieken, Didi. Verzieken. Verzieken, Didi. Is dat nou wat verzieken maken, heb je maar? Ladies and gentlemen, met welkom wordt bij je gezegd. De echte movie of the year. Artistici was de winnaar! Hallo Limachi. Hallo, Toli. Ik hoor dat een probleem er is, Limachi. Justin, vandaag heeft mijn ma voor mij verteld dat mijn pa niet meer echte pa is. Wat? Nou,
Nou, wie is uw rechte pa, Limatje? Iemand met de naam van Gimpie. Gimpie. Zo, timing. Jy is 'n loskind. Nee, man. Ik heb dit mijn kennis, wat die weet je aan je pa is hier krijgen, man. Maar Julie? Jij gaat crazy op haar, ik was in mijn tweede gewoon. Hé, Saman, man. Julie?